batuk malam hari, tapi nggak demam. Awas, bisa karena alergi debu. Alergi debu sering bikin batuk berkepanjangan, terutama saat malam atau pagi. Cek lingkungan tidur, kasur, bantal, boneka, karpet bisa jadi sumber tumau penyebab alergi. Rajin bersihkan, cuci rutin, dan hindari kipas angin langsung ke wajah anak. Follow buat info kesehatan anak lainnya. Pernah ngalamin ini juga? Komen ya!